Góða kvöldi, kæra fólk og verið hjartalega velkomin hingað saman á þennan gleði dag. Því að við erum að fara að horfa á okkar bestu menn hérna að fara að keppa við þokkalega ágætis líklaðin spilara. Og með mér hérna kvöld engin annar en hafliðin okkur. Bitað þessum flati, baku tjöldin. Annarlega látum við vita að þau eru reddi að stökka hérna inn í leikinn og kíkja á þetta. Ég nýkomin inn í nýtt rými, ég búin að eiga síðustu viku í að byggja gullfallegan vegg inni í barnaherbygginu. Ég rak börnin mín út svo ég geti byggt vegginn inni og sett upp stúdíó. Og ég heyri með þetta hljóðið ekki alveg að kannski öflugt og hérna frammi, en við bara venjumst í. Það alveg gott að vera hérna, núna líka hægt að lóka hurðina á mig. En, já. Ég aðleitt hérna í dag, við erum að fara að horfa á XS Success, XS, eins og við þekkjum að segja, fara að spila móti Play. Ég var með tengdaforðum mínum og konunum minni í bústað í gær og vorum að fara yfir þessu nöfn, af því ég talaði sænsku, ég lærði sænsku, ég lærði aldrei dönsku, ég hef ekki með hvernig maður segja þessu nöfn, en þetta er Play, Heme, Karl, eitthvað, og það Mér skilst að sé elliheimilið kallar, eitthvað nei. Og hvort að því að menn séu eitthvað gamlir hérna, veit ég ekki. En flæti ekki tíma og diskurs, það verður örgulega, þetta mann segja, svona. Að verður svona áhört að sjá hvort að eitthvað sé að fara að gera sérna hjá okkur á viti. Mikið gert þérna síðustu stundu, skulum bara sjá hvort þetta gangi upp hjá okkur en annars fyrir ekki okkur það. Ég heldur þessi reddi, skellum okkur inn. Þarna, gullfallegt. Svona. Þetta alltaf reyfist upp, maður fer sig í smá sumu fyrir hérna og allt gleymist. En, við erum nokkuð með reddi til að byrja þetta og... Það eru playið hér með Kallir sem eru Blueside og okkar menn í X sem hinn með við lofum að vera frekar hlutlaus ég mikið ræði þetta við hérna tengdaforðum minni gær hvað maður kemst upp með að vera leiðilegur en auðvitað þurfum við að reppa okkar fólk hérna við þurfum að fá alla leiðina það Þannig að við skulum auðvitað, við berum virðingu fyrir öllum spilum hérna, við berum virðingu fyrir play hérna, þetta góðir spilarar, nota meina, og svona á blaði betri spilarar heldur nokkar menn, sem því verður auðvitað verið mjög leiðinni fyrir þá þegar XS taka á rústæðin, en það kemur ljós. Nú kemur á tölvumbanninn, bartubannaður, ekki Karthus. Þú voru mikið spáðis í gær, hérna nokkur góði félagar sem þið munum fá að sjá hérna í vikunni, og það Karthusinn sem að slappi gegn, það Karthus sem install okkar, það að þið Linux nokkur grimmur kartuspilari og það var mjög fyndið að fara gegnum pikkin hjá Playheimi sem að rústaði dönsku Playoffs telja seríunni, alveg rústaði henni að Karthus var alltaf bannaður og var svona þess að byrja nú að Tranesi-spilara, nei, Alice-spilara, nei það Linux, bara einhver Karthus one-trickina og það hlýtur þá að vera að XSC með eitthvað planinu mótur sitt er að taka hast náttúrulega ótrúlega góð í að engagea kannski fá okkar með henni sko þeir bönnu að körmi sjálfur en fangast eitthvað ákveðist decent follow-up með henni til þess að þá að harma á þessum karthusleginum ekki farma því það var engin einhver veikur hlekkur sem að sjá hjá Playheim að þeir eru allir frekar góðir í þessum leik og það sem þeir vilja oft gera að pikka hérna botlane og svo koma bara jungle og toplane þú veist við séð Orn og Tröndul komum bara trekk en hérna er Sosa komin á Garðar Graves Sosa heiti Garðar en hann er að spila Graves hérna hjá okkur í dag og við kannski lóku glugganu Það betra, segir menn Það betra en Tröndli komin og skildi að vera orðin sem kemur inn næst ég ekki viss, en það samt alveg hans sem mikið hérna að ég komið það sett í staðinn sko það sem líka svolítið gaman að sjá hérna að sennan var ekki bönnu, sennan var bönnu næsti alltaf um að play hjá með því að þeir eru svo grimmir að spila hérna botluninu og það Elo Guðin sem ég ætla eins og segi, ég ekki sleipur í dönsku ég gerir áfram að segja Elo Guðin segja að maður getur það verið að pick up sennanu hérna með þessum Karthus ég veit samt ekki hvort það myndi lifa af eitthvað grótart hérna með Ok, pocket pick hérna fyrir botlinni Fjör, let's go
Særa með Leandrís tætirginu tanka og það sem við tröllum að gera náttúrulega við erum komum tvo tjampa núna þegar hjá Play heima sem vilja bara hlaupa inn og Særa er bara góð í að stoppa það af neglur og skaðalíka sömuleiðis svo brotætt að það ekki fyndið en ég held að sé rétt hjá mér að það sé svolítið bergmálinni þið verður bara þorlað í dag en ég held að þetta sé alltaf ég að fara að samfara konunum í mig fá þá að veggfóðra megninni þetta náttúrulega alveg bókstælum við vorum að byggja þetta herbyggi í vikunni það ekki til henni fyrir utan tölvan og setupið og það sem ekki skipta sér sem að bergmál við skulum reyna að redda yfir morgundaginn því ég heyri sjálfum mér og ég orðin frekar þreytari en það verður sem að halda áfram hérna og Alec við mættum að sjá hann pika hvað hann hefur spilað ímsluti ég sá mér þess að pika Katarínu hérna í dönsku deildinni og þessi gæra er allir grandmaster eða master þeir eru allt í lagi lol þeir eru allt í lagi og þeir komast upp með ýmsa skemmtilega hluti hérna en það þessi bara orjónu sjálfur sko, þeir geta gert annars mikið hérna og maður að hugsa þú veist hvað geta pikkað henni til að fara inn og mölva kannski XS mögulega að koma henni fljúgandi frá liðinni þá hugsa maður liða blank það eitthvað sem hann spilar svolítið mikið sjálfur og þú veist ég gæti sér fyrir maður að koma henni liða blank pikkina mögulega til þess að reyna þá að brjóta þess að freka brota til baklínu hjá XS þetta ekki tamkjæmt með Tetis þetta ekki karma þetta Særa sem gerir nákvæmlega ekki neitt Ekki nema save síðan bara að spila Körmu mitt, nei Nei Það hún Sindra fyrir save á miðjunni og þá ætlum við að fara að sjá já, væntanlega supportin þetta getur sem verið sett support með Karthus en ég ekki rifin að sennan mjög líklega koma inn eins og segjum bara hún var pikkað að bann fyrir þá í allri þessi öðvitað playoffum og sko Play Hemet lendi þriða seti í dönsku deildinni seti í dönsku telja e-sports eins og við vorum Iceland Open þá voru þeim er sína deild þeir lendi þriða seti og svo bara mölvuðu þeir playoffs þeir mölvuðu þeir fóru ótrúlega létt með það og hérna að fá þessi pick sem að fólk var skítrætt við í dönsku deildinni þeir fikkuð kartursinsinn þeir að fá tröndurleginn þeir að fá sennuna og hérna apinn, þetta röglega gæti verið hérna Alec mögulega að taka Karthusinn á mitt sjá hvernig að ræðast upp þá þetta smástund það Mordekai sem mögulega síðist að pikki hérna það lokkað inn nú ætla menn að ræða sér upp og sína hvernig þetta mun liggja nákvæmlega en sendum allan á botlane við vitum það apinn hefur verið að fara með henni þannig að Alec getur hérna að keira á Karthusinnum á mitt inn á móti sindrinni Öruglega ekki Mignight, en sjáum til Já, ég veit ekki Sko Tetis búin að taka sig ógeðslega mikið á hérna síðan maður sá hann fyrst fyrir ári síðan Þetta alltaf hann spilar í dag hann með besti spilurum hérna á landinu eins og ég og Sosa raudar ekkit slór hann kýpir henni frá Dusty Academy og Sosa þegar hann í gír er þetta stoppa hann save líka sem leiðis stundum hittir miss en þegar hann hittir þá líka negla ég hefði komast ekkur því þurfum að henda okkur hérna í ég veit ekki hvernig nú erum við að törna þærmur eins og sjá hérna á guttfalla og ólega nokkar ég veit ekki hvort því sem var að henda okkur inn í lótis hér núna já, verður störa og þá eru þetta tíma bært að negla ég stekja auglýsingu og ég sé ykkur eftir smástund Var þetta ekki gott fallegt eins og sjá þá náttúrulega styrktaraðalinn Logitech hérna á okkur í dag. En? Þetta var alltaf snemmt.
Ég kann ekki á græna mynda lengur. Svona. Býst að sjá þessu gafsugunar á þessu. Við erum að læra á þetta nýja setup. Þetta voru til. Svona, ég búin að rifið hvernig hlutinni virka. Og við erum að gera okkur klár til að detta en rifti eftir örskamma stund. Það fyrsti leikurinn að XS eru Red Set á móti Playheimin. Blue Set, við munum það við erum gracious þegar að svo Daninni tapa. Við erum ekki leiðileg, við fleimum ekki, við setjum bara eitthvað fattat á Twitter þegar við rústum þeim. En, maður setjum svo pínu kröfur á liði hérna hjá okkur að við erum með frekar brotætt botling, vægar sagt. Og við sjáum það líka að leikurinn komin í pásu, þannig að við bara hingum henni í smástund og spjöldum við líka til hana. Líka eitt sem við þarf að laga morgun, það lýsingin eða neini, en hún var auðvitað sett upp í miklu snatri hérna áðan. En ég ekki svona bjartur í alvörunni, ótrúlegt en satt. En það pása, þá fæ ég meiri tíma til að tala hérna pikkin, því að við höfum alveg ótrúlega mikið tíma til að tala normalt pikkin. Við erum að horfa á Ass Sairu hérna og þetta ekki Karthusinn, ég held að vera verið bínu að vera beitað á hérna hjá XS. Þeir sjá Karthusinn hugsa, ok, við erum að taka eitthvað super aggressíð á móti, við erum að taka Ass hérna á Sairu og við erum að rústa Karthus. Og svo þetta ekki Karthus. Og það fyrir ekki vont. Hins vegar þetta Wukong og Senna. Wukong hérna að fara að gera mjög á hluti þegar hafa pikkað áður hérna pikkað í dönsku deildinni. Það gekk líka ógeðslega vel hjá þeim, alveg virkilega. Ég myndi vera pínu hrættur ef ég væri nei og brúsi því að þeir eru á nokkura leiðinda líklega þarna. Svona, já, ég ætla ekki að kalla það veikasta partinn, en þeir eru kannski veiki parturinn af það er vel orðið. Veiki parturinn af XS line-upinu því að þeir eru kannski svona reynslu minnstir af þeim öllum. Og þetta mjög volatæl botlinn að vera að keyra, þú veist, ef þetta virkar, það svínvirkar þetta líka, þá engin séns fyrir Linus að koma inn og Tröndul að koma þannig en kannski gerir ekki svo mikið hins vegar. Ef að Bruce einhvern tímann stígur out of position þá hann líka stein dauður því að Alec alltaf hópta hérna með Requiem. Af miðjunum verið störa. Þannig að þarf nú ekki mikið til, þá þarf bara aðeins að klappa Bruce hérna til þess að Karthus geti klárað þetta með Requieminu. Það eru stíl. Þetta er Prestige Edition held ég, skinninn hjá Brucey. Ekki að veri endarum hérna. Og frekar tradisjón starti í báðan liðum. Sko, Sosa á Graves með Face Rush, maður vill sjá manninn taka stjórnarleikjum eins og gerir svo oft. Og getur gert svo vel. Það náttúrulega sem virkaði svo búst vel hjá Dusty Academy var bara þegar Sosa fékk að komast á skrið og rústa. En Dusty Academy fundið fyrst svolítið fyrir því hefði mistu niplu. Ég fór yfir til XS og líka bara fyrir ekki fóru yfir til Axosulon XS Axosulon fóru yfir til Axosulon og svo góðu toplaner og það Dusty virkilega ströggluðu eftir að þið mistu hann og það var svona kannski pínu erfið fyrir Sosa einmitt að hafa minna reliable toplaner var erfið fyrir hann gat ekki náði þessu öll lítið sem að nær svo oft leifur að gera þessu stupið þessu hluti en með Kára á toplinu hérna geta góði hluti gerst en Kári komin það svo langt, samt sem maður var Kári hérna og veit vel af þessu að þetta vantarlega að fara að gerast mikið með Thompson nær stundan og núna Tetis í klandri, klóun góðin, brandum með rauðbuffi og mættur hérna inn, Tetis mun væntarlega þurfa flassinni byrstu lifir af það samt sem maður ódýr flass til að byrja þetta lane hérna Sosa ætlar aldrei að bíða hérna Það eru þólumóður í runnanum Það rúttið voru Brucey sem þarf að lenda hérna Á Linops Það finnst ég lefði að líða hann fór væntalega í bara venjulega klassiska Q Tvöfalda af kombo þá þarf að level 3 Og eða sitt Það var til í hérna ólegi, leiðum ekki að sjá hvaða bílir þérna við Já, það bara þannig Það er á að reyna að negla sér og Tetis ekki tölbótt sem að Tetis fær skjöldin, klóin hittir ekki En að alveg kemur hann inn til að stekka það af, seifur með teleportið Það bakka sér maður nöðsamt ekki mikið líf hérna en
Það er ekki mikið að gerast á meðan er Sosa Múinu junglið Gerir vel að nýta þekki verið til að fara og taka þá kampinn af Traninn Tetis ætlar að hanga hérna á topplinu Það rullið riski settu þetta með gritti til þess að hýla sig aftur upp passið og Traninn bara komin inn og fyrir neginn þetta flass inn frá Tom og Tetis núna í klandri tekið niður hérna first blood yfir á Tomma Það ekki byrjunni sem Axel vil að sjá hérna Reynlega kannski örlítið græðiki í Kára hanga svona lengi á leininu Núna komin helming eftir eru farmið mun þurra telbóta hvort sem eru þá á leinið til að pikku veifið Það ekki draumurinn sem þarf að nota allt er henni komið sér burtu dugi samt ekki til núna kemur það trannið upp allir flaskum neyju eða vekkir samt að það þá hann alveg pikkvastir neynum einn og liður nú snæðin að pikka þetta upp treytir neyt fyrir reytir samt sem áður í síðismyndun alveg svakalegur það sem neyju komin virkilega langt yfir í farmönu en það killur að brúsi ég fyrir ekki eða ég meina ok jú, þú viltu að fá killinu að karjum svona ofta snær en þetta særa hún bakkar hún kaupir sér AP eða Ok, hún klarar questið sín, jújú, það alveg margt með hérna en sann sem maður, hún mun meiða og tekinum reis var að koma til að vera með okkur hérna í kvöld það en Förnalinn, fyrsti dregi sem til ég að keppni og ekki að vera endanum sagði þetta sérstaklega góð því að hjálpa við að taka þennan drega tröntunum að taka akkuróið fyrir sósu alveg ótrúlega örugur dregi ótrúlega örugur dregi með bakku frá save og öllum hérna En það svona play heimitt sem eru yfir í farm eins og og það svona á sinna makt pínulítið hefur að menn geti kannski gefið frá sér einn eða tvo þegar að dreka og svo komið sterkir inn þetta klassiska Við erum bara að fá Cloud eða Mountain Soul hérna í kvöld Við erum að sjá Death Realm slæðin hérna Tom Hún að stakka upp en skjöldurinn sann sem maður finnur í lengi nei Gamer það eins og lengi hérna og Kári gerir þetta ágætlega samt sem maður í klandri. Nú kemur rekku í mig út, gefur killið yfir að kartu sinn. Og það killið með þrjú yfir á play hér með þetta svo einfalt spila bara kartu þess að leini. Ít á R, pick up kills, ekki verða þú ert að finna síðið og gullfattu flaskifunum burtu frá Skattuðu Vík. Og segir við, maður ekki að venda því, annars hefði þetta verið alveg gulltryggt kill. Og maður við það, þetta var snirtir úr flaskina á síðustu millisekundu. Það ekki gott fyrir Access hvað Alec bara að fá að frífarma hérna á miðunni Mesta fræðum ég reyndum Karthusinn Með tvöfald meira síðar sendur en Kári hérna á topplane það já, Access þurfum eitthvað plan til að stoppa það því að En Karthus bara frífarma þá gerast slæmi hlutir Þá gerast virkilega slæmi hlutir Þannig að það svolítið pressaninn á þessu botlinni að ná að halda áfram þrýsting á Elgutin og Linops Traninn núna búin að taka þátt í hverju einasta killi Gerir líktum þeirra taka þátt í fleiri Skoðan kannski hvernig gullu liggur eldsnöggt 15. Kalli mun Það svolítið harkalegu munnum á topplaninu og sömuleiðis á miðjunni Þetta maður veit núna fara að sjá Sindru henda boltum í smett og Alec ekki kera mikil til þessi við þið Hérna, sýntist mér Þú kannski telja um hversu með stopwatch voru í Access, ég var ekki fylgst með því En hvort það hafi verið eitthvað Það ekki svo Svo verður bara að vera Þetta best of one Ekki það ég þremur mínútum á undan ykkur Þannig að þegar þið heyrið þetta þá eru þrjá mínútur liðnar Þetta best of one, allar þessar keppnir og eftir klukkan 5 Við erum að sjá hvernig Exus von taka á sínum aðstæðingum Þetta auðvitað Access að gefa Playhemet smá sjans
aðeins haldið sem sangjörnu en það komið 26 munur á miðjun og Linus núna búin að jafna munin á þessu botlin hérna farnir ekki verið svolítið skeri því að apin góði ekkert grín Kári að ströggla hérna ekki furða enda búin að ganga alveg trekki það búin nýjast á honum og garðar hérna á sósa hérna á greifsjabbel wow, heili, nú maður verið að kíkja gang Sosa ekki alveg búin að fá að njóta sín eins og jú, ég fekk með dreka en það samt sem maður verið að nýðast á leinumanns og góðu skæði hérna öðrin fóru reilugundum þar samt ekki nóti það eru tveir stóri menn hérna yðin, enginn við Sosa reyna að stoppa að brúsi samt tekið niður hérna flassar inn og Linus klítur að falla nú sefur líka koma, híli samt heldur Linus lífið smástuð viðbót en út kemur út frá Sosa klárar málin, sefur núna leitast eftir að hitta boltu reilugundin hérna ströggla sér í burtu þarna kemur þetta, Unleashed Power neglir reilugundin niður og XS bæta við sér tveimur killu missa brúsi, það fórt sem þeir eru til að fórna en það verra að missa, nei, líka þeir trýðu sér alltaf að eitt og síst, held ég Kára núna ætla bara að kóin á Alec veit hann ekki með flassið þetta eftir að vera auðvitað kill hérna, Alec fyrir niður og Requiem í boði en ekki fara að gera neitt varla djópi þegar Tetis fessir ekki skipt úr sér kvöldmattinn og 50 sekundur er drengin komið upp XS aðeins búin að ná að mikið þetta Lane Swarpið spurningamerki Ok, ég fór þinn, sjáum hvað gerist því að það er búið Lane Swarpið hérna yfir á topp lane alltaf brúsi rétt áður en dreikin kemur upp en kannski brúsi bara að taka á móti sem var mér og ætla svo að kíkja í rómu Tetris sem áður að labba hjá það dreikunum Þannig kemur ríkólf fyrir brúsi og ég ætla ímyndum að miðað við hreifingar á Tetris þá ætli að reyna góða núna bara að taka hann að dreika neglunum niður koma sér upp í einhverja sál hérna en dreiki bestu sálinn í boði sérstaklega ekki við þetta Mountain Soul hjálpar auðvitað á móti þessu börsti á móti þessu kombo sem að playgame býður upp á en dreikan hefur kannski verið mátt vera örlítið skemmtilegur við okkur Tommi núna á toflunum ekki með teleportið það þess að play heimur sem eru búin að pulla út dreikan hérna en allir í XS eru að vera mættir við erum að fara að sjá fightinu mögulega í revirunni ef að play heimur ætla að reyna að fórseta Tommi að hlaupa þess að fighti toga samt sem áður soldið í hann dreiki komin er haldið í þetta er bara frí dreiki hérna nema að vera smite fight við þarfum að trana en hann bara poppar skellun á miðunni staðan og þeir þetta taka niður þá fyrstu turninu í leiknum á móti ég held þeir gætu ná því innkemur tjartur frá skellunum klára turnin hérna búpp og örinn flýður í gegnum hann að hittir ekki alveg En pillarið ekki nóg hérna og traninn dreginn aftur bak, þannig að flæsi burtu Innkemur samt aðbyrðið hann spinnir til að vinna nefnklunum upp og þarna kemur Tommi Næ, þremur hérna í lockdowninu, neysa flæsir í burtu og Tommi svo sangjarn Næst að taka niður safe hérna, brúsa lefum svo fættu tóð, það vantar bara smá viðbútu og kemur rekvi með þeirra doppelkillið Það bara einn á loku með sassi máður, það nóg að gerast inn á topplunni Alec rétt svo skröltið, þeir eru fjóri dauðir og Tetris og Sosa búin að finna hellingaðum hérna í Eurojunglinu Sosa kemur inn, hann mun finna, hann mun taka niður og nær næstu því eisinu, það var bara lifið sem var lífi hérna til að tryggja það, þetta voru svo 5 kill hérna fyrir bara 2, ég ekki stærðfræðingur en ég held að sé mjög gott fyrir okkar menn að fá þessi 5 kills að fá þar hann seinni dreka þeir eru ennþá eftir í gulli, já, en Þetta samt sem maður var horror sósu, maður horror gaf þennan komið 3-0-2 úr, hvað hann var, 0-0-0 fyrir mínútu. Tók þátt í öllu hérna. Þá fer maður að anda aðeinsléttar. Við erum samt rólið hérna í... Sko... Tröll er bara að fara að fólu án takk eins og tröll er gerir. Það eru ekki sérstaklega mikið góðan takkmyndir fyrir hann að dreina í svo leik. Það sem aður takkar sér öllu spooky, það eru mögulega fjóri mátti sér boðið fyrir þá. Það eru menn hérna sem eru að byggja ágæta tanki, jafnvel Wukong fyrir í eitthvað. Eitthvað svona brúsi bild. Þeir nýta þessa mountains tölur betur heldur en að XS eru mögulega að fara að gera. Sæða sem aður, mannfittur eins fyrir greins, ekkert slór og þú veist, ég meina að þú ertu berðast búið kartur sem þá eða verðstu bara helvitið sóttið við að fá að mannfittur sólu það að fá þennan auka skjöld allt til að minka skaðan því að kartur sér opaslega góðir að klára fæn hann alltaf hleypur inn, hann vil fá að deyja, hann vil að allir standa í fælinni sinnu og tækja okkur mikið skaða og svo bara poppar hann Requiem þegar allir eru svona við það að drepast og ef það týr ekki til, af því að skaða var ekki nægur, af því að það er allir með þessa sál, þá er það virkilega gott fyrir
access. Alveg virkilega gott. En það sem tveir drekar í land ennþá, það eru 2.5 mínútur næsta. Þeir eru ennþá undir. Því að það vera átfarmað á alveg brjálaðislega mikið. Og að hugsa svona þeirra helstu von sem verið kárið hérna og seifar á bóðinu. Þeir finnst að teka hana miðjunni. Raninn alveg rúttað niður í kless og yngjum með telepóti líka til þess að taka þátt í gleðinni. Nei, fyrir ekki, það er seifur komin hérna miðjuna. Þeir ætla reyna að ná hérna niður þessum turni brjóta niður. Þeir náðu nú varla einu einasta pleiti hérna. Sem útskýrir einhver litið hérna mun en líka bara hvað þeir eru langt eftir. Far mig velkomin senna! Þangað vildir ekki fara. Þetta var ekki gaman. Náttúrulega Peak Potential Access er klikkað. Það er klikkað. Örin og stuttu færi yfir í Skaftatavík frá Sindru. Þú ert steindauður, kallið minn. Eða bara brúsið að ná hérna Grasping Vines, hvað sem ég hjá honum heitir, þar sem að rúta þig. Eða bara plöntur sem að hæja þér til að hitt auðvildar, þú veist. Þeir eru með óbúslega góð tól til að segja, ok, let's go. Sett getur að sjálfsögur gripa ykkur að henta um okkur, henta honum aftur út svo sum. Það er alveg hitt sem smá, því að restin af þessi meira svona. Ekki bara eitthvað það, mann þér. Það er alltaf góðu. En bæðir eru með góðan Gaze Tools og líka Disengage Tools. En ég ánæmi Copy Access, það mjög brotlegt og þeir... Karthus svo sangan! Ég ætla Kára ekki alveg áttur sagði heldur hvað Karthus fett. Hann 159 CS, hann með 159 CS á 15 mínútum. Hann með 3 kills og getur múið að deyja tvisa, það öllum sama. Fyrir ekki flati, ég mista stokkunum, við skulum sjá hvað stakkanir eru margir. Darth Karthus tjá honum Alec. Þeir eru konur upp í 6. Nákvæmlega. Þetta var dýrt að gefa þetta stóru feita 17 yfir á Alec hérna. Það ekki samkvæmt plani. Og það tekur hann að trakka þessa Requiem timer. Þú verður að vita að þetta langur timer á Requiem. Þú verður að vita að sirkabók tegna eru upp. Sirkabók hvaða fæti getur tekið. Þú svolítur sér på að hafa tvisti feita miðurinni. Þú verður bara að gera ráð fyrir, þú veist, ok, Karthus ekki fysiklega mæta stæðin. En þegar hann svona fett, þá liggur þetta samt við að þú takir hvað hinn eru margir og gerir plúsin. Sosa munur rúntu niður, samt ekkert follow, nota samt úrstundur fór sér í burtu. Nú Kári mættir, þetta fara að vera 5-5 hérna einu færðin enn. Seifur að hóta hérna hliðinu minn, dreikir þess að bara komin niður í hálftíðin úr þegar. Vendurinn hendur út rúntunni, lendur hann úr tetis, Kári lappa frá til að taka engan með sér, Tommi núna dregin aftur bak. En Tranir fer yfir vegginn samt sem að þú næri ekki smætinu, gangi þig betur, næs kallið minn. Og hann í tómu tjóni, tekið niður að Kári inn í deathrimmilinu mun fallega endanum. Það er kvöldanlega kill, Örin lendir hérna yfir á háréttan mann. Elokuinn þarf að flassa í burtu, þarst að koma nafnir hérna að hefða komin í nákvæmlega ekkert líf. Og nei, flassa í burtu er að fara að klára þetta hérna, tekur hann niður þegar hann ná öðru eisi, ég get svo svarið það, strákar. XS taka þetta hérna, triple kill yfir á Kára. Þetta kalla maður gott. Komnir yfir í gulli, loksins bara 500 kallir, samt sem maður 5-0 í þessu teamfight. Taka drekan líka sömu leiðis, taka alltaf play hér með. Ég held að þeir hætti að bæta við þessi turn nummer 2 hérna mögulega. Allir slagir, þetta ekki búið þá. teleport kom inn. Það Tommi að leita hérna miðinni. Brúsi, hendur úr útunnu, stoppa Tomma, facebreaker lendir á nákvæmlega engu. Ég held að þeir séu bara góðir. Þetta var teleport sem gerði nákvæmlega ekki neitt og við þökkum að sjálfsögðu fyrir það. Ég ætla ekki að vera Gísli Martin í Eurovision. Fullur af biturleika og skæting, en... Það er skerðan nú 2 kemur núna miðinni, hendur hann að trekka. Tommi ekki hættur! Jú, Tommi er hættur. Traninn er líka hættur, Traninn er tekinn út hérna, Sosa, 1-3! Hann bara að vinna þetta! 7-1-3, dörrsplitið komið í hús líka og hann tætir þá í sig hérna. Ótrúlega sem þegar tjá Sosunni. Alveg lúmst, tanki líka þau sér True Grit. Þetta lofar ágætlega góð hérna fyrir þá. Ok, þeir eru svo langt eftir fann með það er ekki fyndið. En Sosa búin að bæta upp fyrir það. Ég var aðeins að spáði í byrjun hvað var ekki að taka þátt í neinu 0-0-0 þegar að anstæðingar ás er búin að tryggja 3 kills hérna. 7-3, 60, næstu 70 síðan sem yfir. Sosa, ítrið þetta allt tilbaka. Upp á söngliðinu.
þótt að tímatinn sé að fara algjörlega yfir á XS og skoðum aðeins, halda okkur rólegum. Þetta var mikið var sigur hérna og það vert að nefna að það var áhugurð að fylgjast með spátum á Twitter. Fólk var á því að okkar lið hérna myndi ekki fá sigur í þessari keppni í þessum móti. Það var mjög margir að spána þeim hérna alveg botsæti með enga sigra. Og sjálfsögur ekki til í það. En senni út því kemur einnig til að gefa skjöldinir á Tomma og Tommi hérna stakk eins og trillu maður hendir Kára aftur að bak. Þetta er á miður bóði, tetist, falleg flash á Tomma, tryggi sjöttonir. Þetta tetist hafa mögulega verið klandir hvort sem en Tommi tók ekki sjensa, tryggi sér sjötton. Blæðið þó alltaf flash í það. Áfram gakk. Hægst ekki upp ég fyrir Brúsi áfram til að halda til þessi geistinu gangandi hérna. Það er svo mikið af þess að við verum að sjá hvað gerist í þessu tíma þegar Linus fer inn. Linus er ekki sérstaklega fett, það varst að með Trindafors ekki mikið annað. Og Sosa ekki gefa sjötón. Ok, það getur að taka fætið með Sosu. Hann huge, drengurinn. Og það eru play heimild sem við sendir á elli heimili retnur út í djönglísinu. En já. Af því að Linus fer inn og hann spinnar og hann gerir rosa mikið skaða og svo bara labbar XS í burtu þeir eru öll þessi slóks frá nei hérna Brúsi með allt sitt það svo mikið hlutu sem geta sagt nei við þá og jafnvel getur Tetis verið óbásla snöggur ég veit ekki hvort hann vilji gera það en sjálfsög getur hann sent afhengjum þetta fyrir hann til að stoppa hann bara að það kaupa eitthvað tíma fyrir liðið sitt það að aðri hérna sem vill kannski gera freka við að taka aðeikinni þetta fyrir hann til þeim sem er óbásla stert Ef Alec fari ekki að teamfota ef hann fari ekki að nota í og í sitt þá gera hann svo miklu minna En let's go 40 sekundur í drega mögulega síðast element að drega hérna í kvöld í þessum leik Það annar leikur eftir hennan Klukkan 5 En hann getur síðast dreginn í þessum leik hér ef að XS ná að tryggja sér hann. Nú þurfum líka að plega hér með alltilis að mæta, við erum að fara að fá 5-5. Tetis var ríkuna, þarf að lappa löngu leiðin að þetta koma að taka þátt. Það einhver sekund ennþá í úti hjá honum. Seifur sem var í klandri, hendur úr boltum á móti. En það var ekki rétt að mann, það var á klórin. Það ekki alveg ideal því að Tetis ennþá að múfa in XS, please var varlega. En að þú nokkri ykkur fyrir dregandi því hafið en þá smá stundu viðbúndu fyrir þetta bara finna elokvittir hérna sem neldur niður! Og Sosa nú koma rampant síð, þeir eru hafmingi sem Tommi þarf að bakka í burtu með hálft líf Sosa, nota stopwatch! Sosa! Við kannski sjáum eftir hvað þetta nákvæmlega var, ég ekki alveg vissi áttúrulega að gera þetta en núna Tetis kominn inn í þetta, api fyrir spilin fyrir minna til að negla niður save, ég held að save sig klandir, Tetis fyrir sumarlega stíka niður og þetta Tommin að fljúin að brúsa, brúsi samt nær að flæsa burti haldur sem lífið smástur í viðbútt en það margir döður hérna Alex sumarlega sér steindu höldi í Linus núna reyn og komast upp að hann kemst ekki nein, þetta svo skemmtilegt lein hérna og meðan Sosa að taka niður, drega það næsti ace aftur, tranið þarf að horfa upp á Axis, taka niður þessa sál Þetta hamingjusamlegur fight sem Axis taka, þeir eru ennþá svo langt og eftir í farmunu aðlega gera power farma eins og eitthvað dýrlingur hérna ótrúlega mikið séðis en samt sem áður þeir eru ekki að ná að vinna þess að fæta ég held ekki að séu samt pínu klukku hérna já þetta mun á endanum fara að virka að playa með en þeir eru að vinna þess að fæta eins og þeir eru að fara núna í svolítið riski barón eða hvað þeir eru komin þeir vita á honum þau sé skáttinni frá nei Þannig að brúsir hérna að halda traninni burti, ég vil ekki sjá smætfætnir þegar þess að allir fimm komnir hérna inn í barapitinn en sömulegis allar að mæta alveg kemur hann á hraðspóli og nei komur ekkert líf senn út því kemur hún neglunum niður nákvæmlega ekki neitt lífur sér það að reyna að finna eitthvað og alveg búin að taka niður tetið sömulegis traninni mun lifa þetta boltaskopp af og það ekki sem þarf að bakka burti frá þessu missa hérna tetist niður fyrir ekki mikið Það ger ekki mikið fyrir það þessi barón tilraun hérna í dag en reynum aftur síðar Reynum tegum við þriðja turnin sinn Þetta að fá líka gullmundinn Þetta pínu riski, Tetis því miður Það var nýslanu byrjun, hann datt svo langt aftur og bara því að Tranir basically átti heim á toppluninu Tetis veginn áttu timur, það var hreinlega þannig og hann búinn að ströggla, hann ekki alveg komið með þetta fyrir myndi vilja hann vera með og núna ef hann hleypur inn þá hann bara einfallega stein dauður
Það á að reyna aftur þegar vita það, Linus Alec noti bara teleport sín og meira þess að Tommy líka, það eru þrjú teleport sem notar að koma stað Það reist ekki træninn í basin ekki verið að gera mikið, hann satt að hlaupa sem fætti tóa Komum hóngardið, sólsegin eru komin í hálf líf nú þegar að varða barna, það ekki kannski alveg optimal Það Axis sem að hugsa, ok, kannski ekki alveg rétt En þeir eru leitt sem þið fá þetta buff til að lága brjóknar niður Þetta lokkaninn á Tomma skila sínu, samt sem áður, erum við passið við mun á ríkjanandi líf Þannig að það þarf að vera kill þegar náðu þessu CSI hérna og því miður voru bara þrýr, það var ekki nóg Sosa með sterkustu mönnum liðina, hefur mesta farmi, hann hefur mestu killin Sosa garðar að gera allt hérna í liði XS Nú ykkur en ég orðinn örlítið sveitur Sko, eigum að tala hvað Sosa að farma vel Hann ætlar að reyna hard carry leikinn Stótt sér sem áður broti Við sáum þá að nota hérna í dregafendunum áðan af einhver ástæði þá kannski eitthvað sem ég mista af En ég veit ekki hvað það ætti að vera Sem soldið von Það þannig lítið mistur sem getur verið opposta dýrkæft Þetta getur fengið sig að gefa þessu í kjölfærið en Það hefði verið glæsilegt að hafa þetta uppi en það líka 800 kallið búið fyrir að drepa hann Nú spyrum hvað það X alltaf bara chilla þar til að næsti dreki komin upp Sko, það allt til að fara í spite fight þegar að Thin Jungle þremur levelum fyrir ofan Hinn Jungle Það áttu hamingisamur Bara let's go, komdu tráni Þú ert komin með Gargoyle Stoneplate, ok, hvað annað? Ekki neitt, áhugavert Minn Jungle var að fá Umbral Glaive, ok, áhugavert Þannig að ég, já, það sem svona access make hægjó mikið á leiknum þeir verða núna með þessum eldardreik að ná einhverju keislu horfið þá aðleikina að farma, styrkti sér Abaddon hann að fara að mölva líð access og líka þeir farma mikið í Matrixist þá náttúrulega kemur bara að því frá Tomma frá Linus og hérna eluguðin sem gerir sitt, ok, þetta er svona sé senna ekki með glæsi logment þannig að Ekki fara að gera svo mikið skaða hérna Ekkert lítaldi Viti Þannig að geta alltaf takk fyrir það skaðan Þannig að gera svo mikið frá play hérna En ekki satt sem að þurfa að fara Það var líka að fæta ná einhverju Góðum geysið Finna Alec á vondum stað Alec eru þetta ekki, hann fyrir rapata sinna Hann ekki með Sonjas Hann ekki með Stopwatch Þannig að ef að sé sér lendur á einhverjum Það ekkert í bóði sem segir Ok, ég ætla að redda mér Nei. Ef við sé sér lendir og follow upið þar til staðar frá XS þá myndu deyja Nú reyna að fyrir að tóma hérna á tóflunum, Seyfurs eða leita þetta boltu Það turt samt hérna í góðu standi og Tommy sáttu með þetta en núna XS að hugsa, erum við búin að ná að læsa af, getum við kóið hérna Vörun kemur út, lendir á elogurinn Já, þetta svo stór byssa maður Rekkuði með að nota henni fyrir jendurli til að taka á niður ekki neitt og það svolítið stórt líka kemur senn út í Brúsi í klandri Brúsi dauður og það líka búið að taka niður seifinan á topplinu neyðir í klandri þar að blæsa burtu það ekki nóð því þeir eru á honum getur að kætað Plonkið nóð til þessum þetta þurfinu með Linus gerir sig núna kemur Sosa enn hérna að tæta þá í sig en það að til þessum þetta hérna sömur sem móti Linus núna nei og Sosa geta gert eitthvað á móti sinu Tommy að vera massífur nei, lóta sá þessi, það dugir ekki til Sosa 1-3 Ég held að geta ekki gengið upp eða hvað, flassar inn Gefur sjött honum yfir á Tomma Og nú að XS sem eru eisaðir Playi, spilaðu mjög vel, þeir vissu Að Alec Gatnóta rekkuði sitt ósnertur örin var farinn Það stóð þannig bakið veggin, það var engilegin fyrir að stoppa af Þannig nota rekkuði til að taka það niður hálf því Þá skáttu þeir sagt, ok Þið pröfum að engagea, það virka ekki, nú ætlum við Þetta dýrkitt hérna áfram muna svo litli í gulli en að muna smá í kartusum Ok, Seyfur 1-3, við erum búin að sjá 1-3 núna nokkur sinnum áður en þetta var að fær eitt killina Þetta reyð fyrir einn Áfranga, þú sem er að finna Alec komin í 16, komin með rank 3 RQM og núna sem þetta vera svolítið á í vont Við ætlum að fara síðan á enni dreikafætin Dreikafætin búin að vera að fara mjög vel fyrir XS hingað til En þessi síðustu fæta var frekar slappur og ultið þegar Alec var að detta í hús Og hann getur gert það líka aftur núna, hann bara getur að byrjað á því Jafnir bara núna ef hann vill
hvernig komið inn hálftíma þegar Tetis fer bara inn, hendir aðleikinn í deltri minni, klonk, klonk, bong, tekið niður, tekið og getið út fyrir voru þannig að hann nota og hann fer aðfinn inn, Linnar sér að spinna, er að reyna að finna einhver, nei, nær aldrei lífið smárnum við bara svóla á einaferinn enn en hann að kemur Tommy pikkar hann upp, bara með bleitt og þurfum kinki hann að innfallega aktífinu og hann bara slamma Brúsi aftur bak, Brúsi reyndar nota stofast aldrei lífið smárnum við bara Sosa Góðu stað, reyndar, kemur stönni hann yfir og Sosa er að bara deyja eða hvað, nær hann að kæta aftur bak, tekur nú Tomma Pröntun að gera sitt, negla tranninn, nú Seifur kominn eftir að dáða hann á hann Þetta of tæft Og þeir ætla að láta vaða hérna en Seifur sem búin að finna tranninn hérna Og getur hann klára hann, boltan koma út NÓ, lifum ekki JÁ, GROP Var þetta grómpinn? Ég held að Íslandsvinninni grómparnir hafi tekið hann Getur það verið? Ok, ok Við tökum það, við þykjum það Ok, access, þá Ná niður sem dreka loksins, þar koma terbort samt Það verið að pinga hérna Pinga bara hann fulla, það kemur terbort á móti Það lirum komin inn á miðun og það líka tetið sér Það held ég að mæta á mótunum En það eldið ekki komin Ég held hann sér líka komin á alla meðlum access Ég held að allir fengi hann Þetta það voru ísum bara fætt Þeir þurfa líka bara Þeir þurfa bara, þeir eru farin að tapa sér fætum Þessi síðasta fætt var of tæpur Og það engin flöss í bóði heldur XS Núna þegar Lirum skóar inn þá engin leið út Stoppum sem þetta brotin En bara segjum sittu upp í sonninskómur og tetis hjálp og honum allavega En hann getur endast ekki leikinn að koma Alec inn í deathrim Þá þetta lítið ákveðlega út fyrir þá En þá Alec ekki menið til að stoppa það af Og þetta kúið sem þetta komast út í hann getur verið með sonnins hérna Og bara með blasting wand Mér fölta þeirra hlutum líka En Sér sem að XS Þurfa baroninn Til hann á turnunum Til hann á innhyfst Til hann á að bara klára leikinn 30 mínútur liðnar Af leiknum Baron kominn í hálf lífinu Þegar Linus er hérna bara inn á botninu Þegar ég ætla að gefa baroninn fyrir það Vittu það að Fætan hafa það close Að það mun ekki fara velferð Og ef við reyna að kontesta eldri dragonbörn Baron fer þá yfir frýtt Playa kemur Fær kannski hann að turna botninu En það verður ekki mikið meira Það fyrir mættirinn af fjórir á miðjan Og nú á að keyra inn Seifur Leikir sig við Tomma Hörinn fer út Gerir ekki neitt Seifur ekki er hann tegur lossið turninu og toppurinn komin í fjór turninu þegar Nú viljum við sjá nokkra bætast við eldir er að teka fyrir að renna út En hafa þó ennþá bara buff hérna í smástund viðbót Þegar þeir að ná þeir eins og turnið þeir eru svona frekar temmilega short range Alveg temmilega short range, við þurfum að áhugur því að Linus getur góðan hvina sem er Við leggjum láta þessi undir turninu En góðu skaði, Alec það bara flassi burtu bara frá sósunni Og tveir turnar fallar á sama tíma, Seifur eru að kera niður topplega á sama tíma og þeir eru í klandri play heima þeir eru að horfa upp á basis í Trinja Access, halda gönguna áfram, næst, er innum út að turnar á topplega og þetta annað flass Elubundi flass líka sósa með svo mikið pressur hana Og turnin að fara hérna á topplega það innum út úr í bóði, það líka Nexus turn í bóði sem að fara niður tveir kannos á honum Og bara buffið svo stórt hérna, þessi fight, þessi gromp Fær fálka orðurina og eftir, hefur sem sjá hvað gerir Sosa poppar að gefa hérna Línastinni nót út til síðan sem á þeir tekið niður Sosa einhvern einn Ok, núna fyrir Tommy inn, slammar Kára aftur á baki, sá sem áður Er það bara að gera nú? Þú kemur ekki við, þetta er hellikar að skada, tranir hennar að leita settir Nei, er að kæta svo sitt ykkur, Tommy að leita en finnur engan fasturum í deathruminu Ása Kára, klokk klokk, ég get svo svarað að þeir eru að taka þetta Þetta var ótrúlega góður leikur Og XS, skýtt með allar spár, taka þetta, easy peasy!